blessings to come. No, tanda na kay crush yan mo abot. I love you. Happy birthday, more utang ko kang. Happy birthday. Happy birthday. Yes. My wish for you is one. And still beautiful, gihapon. As you are at the Samantha. Love you, te. Happy birthday. Love you. Gani? Sige lang. Thank you. Happy birthday! Happy birthday, teachers! Agad pang birthday yung tamo. Mabuti mo kinabuhay o pautang. Ikan, dali na. Great B, tiri, Joy. Joy, tiri. Birthday, tiri. Happy birthday, Tere! Jasmine, birthday, tiri. Jasmine. Birthday, tiri. Great. Birthday, tiri. Great. Come on. Hi, tita. Happy birthday. Good luck always. Kadoy. Hindi pa utang kami usap. Lagi, oh. So, natuig na po mga, wala dita, mga 100,000. So, great ka tiri ba, birthday? June. Happy birthday! Wow. Happy birthday, Tere! Si Aning na, gwapa kayo. Ikaw na mo. Wow, special. Lagi. Happy birthday, Ate Tere. I love Happy you. birthday, Tere. Anha, miss inyo? Happy birthday. Hi Ate Tere, happy birthday. Birthday greetings from Cambodia. Hinaot tagaan pa ka og taas nga kinabuhi sa Ginoo. Then salamat kaayo sa imong pagkabuutan og matinabangon. So wish you a good health and more blessings to come. Hinaot walay mausab buutan gyapon ka og matinabangon sa mga tawo nga nagkinahanglan sa imong tabang. Enjoy your day and happy birthday. Thank you. I wish you good health always and more blessings to come. More pa, para makatabang pa ka sa mga tao. Birthday din, makatabang pa ka sa mga tao. Nag-aamot na aswang kinabuhi. Thank you. Hey, pagkakas na na ko, ha? Ay, betong sa gulo. Huwag na ko, ma. Happy birthday. Pila din, dad, 15 na no? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, oh, ini ato. Atis, magtulog dito sa kumbanan, Bix. Akong pinag-ibig na. Ay, sige, tabi pang pagkutangan. Uy, video na. Bakasyon, te. Mahal siya ang pretty. Huwag na nga. Sige lang, tigs kay mabawi na ko sunod kay mari naman ko kung ba na kami lang kung mag-birthday mo. Ay, happy birthday. Wish na ko nilo nga nakalipain ko sa kanunay, healthy sa kanunay, dagan kag matabangan, o maglasikon sa kanunay. Ugpan pa, katanan, na maayos sa tanan. Love you and God bless. Happy birthday! Hi, Saa! Kanina, si ang sapo-sapo! Sige na, sa akin. Tanaw din ako! Nagwapalay ko! Kanila, ay, sapo-sapo ko, ay. Dali, sa kay video binigyan na. Gwapalay si Saa, please! Sige, ikaw, Virgil. friend! Kabila. Happy birthday ulit! Long life! Thanks! Nanay ko yung surprise for tomorrow nimo! Advance na ko nimo! I-advance! Kaya muna, advance sa liit na na.
pagkabuing pagkakit tindahan. Happy birthday to you. Ay, salamat. Salamat sa tagyatan niya. Hi, Ate Tere. Happy birthday. Happy birthday, Tere. Wish you all the best, good health, success, more blessings, and daghang pagkagtaas nga kinabuhi o daghang grasya. O salamat sa tanang pagsabot o sa mga tabang nimo namo. And God bless always. Happy birthday. Thank you. Happy birthday, Tita! Ter, kumusta? Happy birthday. I love you, Ter. I love you. I hope nga may more birthday and years to come and good health. Gagmay lawas. May tagaan kagmay lawas kanunay taas nga kinabuhi og mayong dagan sa imong negosyo. I love you, Ter. I miss you. And happy birthday. Mama, I love you, Mama. Musta? I love you. Happy birthday, Ter. Happy birthday. Greetings from Walt Disney World. Magic Kingdom. Happy birthday, Sam. Happy birthday, Auntie. Happy birthday, Mariter. Happy birthday on. Advance happy birthday! Happy birthday, madam! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, madam Mariter! How old are you? Fine, thank you. One, two, three, go! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Welcome to my vlog. Pero wala na mag-play.